Iya. Deskriptif ke kuantitatif itu adalah kekuatannya ada di indikator, ya. Iya Pak. Jadi permasalahan, variabel, subvariabel, indikator. Kekuatannya ada di indikator. Saya ingin tahu indikator-indikator yang tuangkan oleh Anda di dalam penelitian ini berdasarkan dari kajian permasalahan dan variabelnya. Gimana? Pertama, untuk indikator dari persepsi siswa tentang pemberian aktivitas icebreaking itu, yang pertama ada efektivitas. Kemudian ada keluar dari subvariabel mana itu? Ini dari variabel persepsi siswa tentang pemberian aktivitas icebreaking atau variabel X. Ada teorinya yang menyatakan persepsi siswa itu adalah keluarnya nanti indikatornya adalah efektivitas. Ada Pak. Ada. Oke. Terus ketetapan situasi. Ada. Terus tidak berlebihan. Ya. Ada itu semuanya. Ada Pak semuanya. Ada ya. Ya. Gitu salah ini yang Anda kumpulkan juga salah. Alvin, harus hati-hatinya seperti itu ya. Baik Pak. Tapi Anda bisa tanggung jawabkan itu ya, oke ya. Iya Pak. Terus mengenai masalah ini uji normalitas, uji linearitas, ya, dan pengujian hipotesis. Saya ingin tanya ke Anda, untuk apa Anda menguji normalitas? Uji normalitas ini untuk memperlihatkan bahwa data sampel yang berasal dari populasi itu berdistribusi normal, Pak. Ya, kenapa harus berdistribusi normal? Kenapa kalau misalnya tidak distribusi normal gimana? Kalau tidak berdistribusi normal, sepemahaman saya, mohon maaf Pak, kalau jika salah dikoreksi. Kalau tidak berdistribusi normal, maka tidak bisa dilakukan uji linearitas, Pak. Terus apa? Anda melakukan uji linearitas untuk apa? Uji linearitas itu dilakukan untuk melihat apakah hubungan antara kedua variabel itu linear atau berbanding lurus atau tidak sama sekali gitu Pak. Ya, untuk apa itu? Uji linearitas itu untuk mengetahui apakah dua variabel itu mempunyai hubungan yang linear atau tidak secara signifikan. Kalau misalnya linear gimana? Kalau tidak gimana? Kalau misalkan linear berarti uji ini berbanding lurus. Tapi kalau misalkan tidak linear, kemarin Alvin baca cuma tidak memperdalam sih Pak. Mungkin nanti Alvin baca lagi, akan diadakan uji regresi lanjutan atau apa gitu Pak. Ya, makanya Anda baca lagi ya itu ya. Baik, Anda Pak. belum begitu paham untuk itu, tapi sudah digunakan oleh Anda, nggak apa-apa. Ya, tapi pemahamannya harus benar ya, Alvin ya. Baik Pak. Oke. Itu jadi dua catatan tuh, yang tadi yang flowchart, kemudian yang kedua masalah uji linearitas Anda dan normalitas. Iya Pak. Oke. Sekarang Anda menguji hipotesis kan? Iya. Ya. Pakai apa menguji hipotesis? Uji hipotesisnya memakai uji linearitas. Yang benar. Apakah dengan uji linearitas Anda bisa menguji hipotesis itu diterima atau tidak? Baca lagi Alvin. Baik Pak. Kalau tidak salah itu nanti kan berhubungan dengan kenormalan data ya. Dari kenormalan data itu Anda nanti uji apakah pakai uji T atau pakai uji Z atau pakai uji katakanlah H berdasarkan jumlah sampel nanti yang Anda pertimbangkan di sana uji T Z-nya gitu. Oke? Anda baca lagi ya. Itu Alvin ya. Baik Pak. Yang lainnya udah bagus lah Anda itu mengambil kesimpulannya dari pembahasannya Anda juga bagus. Tapi itu tolong ya, pengujian hipotesis dalam statistikal itu Anda belum begitu belum begitu tahu tentang itu semua, baca lagi Alvin ya. Iya Pak. Dan nanti di ujian Anda tidak terperosok di dalam statistikalnya.
Ya. Baik, Pak. Ya, nanti Alvin baca lagi, Pak. Baik, terima kasih. Pak Wardaya, Pak Mumu, saya kira Oke. dari saya cukup. Terima kasih, sudah cukup bagus. Ya, ada beberapa yang kurang lah sedikit. Enggak, terima kasih Pak Om. Jadi sudah Alvin, dalam diskusi bimbingan juga pernah saya mempertanyakan tentang uji hipotesis itu. Tapi kamu kekeh dengan uji linearitas itu terjadi metrik untuk menguji hipotesis yang Pak Om ungkapkan tadi, uji T, uji Z dan seterusnya ya. Tapi kemarin kamu kekeh di uji linearitas, ya udah saya biarkan terjawab bahwa uji hipotesis itu tidak cukup dengan uji T gitu ya. Iya, Pak. Nanti dari normalitas itu apakah nanti pakai parametrik, non parametrik juga itu ya, nanti apakah yang T atau yang Z yang digunakan. Betul, Pak Wardaya. Jadi perlu dilengkapi uji hipotesis itu ya. Baik, Pak. Kemudian yang tadi tentang flowchart itu ya. Jadi flowchartnya, kalau flowchart itu nggak perlu detail-detail amat ya. Jadi yang misalnya pengumpulan data, pengolahan data, pembahasan, kesimpulan gitu. Jadi yang kecil-kecilnya mungkin bisa dihilangkan. Baik. Jadi garis besarnya saja yang dimunculkan sehingga tidak jadi polemik nantinya. Baik. Karena bukan Pak Wardaya, karena yang namanya flowchart itu 80% dari program, kan Anda tidak memprogram di sini. Makanya saya setuju dengan Pak Wardaya, yang besar-besarnya sajalah. Ya Alvin ya, benar itu Pak Wardaya. Karena ini adalah bukan teknik, bukan di teknik, bukan di program nantinya Anda bicara gitu. Kalau misalnya flowchart itu 80% dari program sebenarnya gitu. Jadi kalau misalnya flowchartnya udah benar, memprogramnya ketika masuk katakanlah yang paling mudah ke Excel aja, ada sudah benar, sudah pasti gitu. Tapi kalau misalnya flowchartnya out-outan gitu ya, boro-boro programnya bener, itunya juga yang bacanya juga bingung gitu. Makasih Pak Wardaya. Enggak, nuhun Pak Om ya. Jadi Saudara Alvin itu catatannya silahkan mudah-mudahan sudah terekam, tercatat nanti untuk ditindaklanjuti ya Saudara Alvin ya. Baik, Pak. Terutama flowchart dan uji hipotesis itu ya. Ya. Kemudian Pak Mumu, silakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Haji Wadaya, Pak Haji Aan, Pak Haji Uum. Sebentar. Sudah banyak disoroti oleh Pak Haji Uum ya. Saudara Pino, share screen di multi ya, biar saya bisa share. Bagaimana Pak? Share screen-nya coba dipilih multi, klik share screen yang warna hijau di bawah, biar saya bisa share. Oh iya. Di share screen-nya ya Pak? Ya, di share screen pilih yang multi. Jadi semua orang bisa nge-share. Yang mohon maaf Pak, yang sebelah. Ada share screen di bawah warna hijau. Ya. Di bawah di tengah. Iya Pak. Klik. Oh iya. Ada multi. Ada Pak. Sudah diklik. Oke. Kelihatan ini? Sudah ada Pak. Ya. Nah, nanti sebelum dibagikan ini diisi dulu ya. Oh, baik Pak. Ya. Mohon. Kayak pamiku Pak Haji Ono mah ya teh mau ditampi dah. Saha nu ngasahkeun anak cenah kitu. Ya. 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 Iya, Pak. Ya, nanti ya untuk berikutnya. Oke. Baik, Pak. Oke, ini juga nanti tanda tangan. Saya masih melihat ada paragraf yang masih satu kalimat. Ya. Ya. Mohon nanti dicek ya redaksinya atau digabung. Baik, Pak. Contoh yang paling gampang ini nih. Ini satu paragraf tapi baru satu kalimat. Kan paragraf itu kumpulan kalimat, minimal 2 kalimat ya. Nanti dicek ya. Baik, Pak. Ya, jadi redaksinya dirubah atau paragrafnya digabung. Oke, ini juga tanda tangan. Oke. Ini sudah bagus. Abstraknya kamu terjemahkan sendiri? Iya, Pak. Pakai Google Translate atau gimana?
pakai kamus sih, Pak. Oh, pakai kamus ya. Iya. Nanti cek grammarnya ya, cek strukturnya. Nanti kalau ada teman yang bahasa Inggris bagus, tolong kecekan gitu ya. Ya, nanti saya Oke. cek ke teman saya. Iya, bagus. Yang lainnya sudah, tadi temanya yang saya soroti ya. Di pustaka kamu masukkan media, kira-kira untuk apa? Di sana ada pembahasan tentang media? Untuk media pembelajaran sendiri itu bisa dijadikan sebagai alat untuk penerapan ice breaking-nya, Pak. Oh, contohnya apa? Bagus kalau gitu. Contohnya kayak gerak badan itu kan nanti untuk gerak badannya bisa ditampilkan di misalkan di media pembelajaran itu menggunakan PPT seperti itu. Oke, bagus. Oke, bagus. Oke, masuk ke data ya. Langsung ke bab 4 aja. Sebentar saya scroll. Hipotesis sudah ada ya. Sudah ada, Pak. Sebelum lanjut, saya nanya dulu kenapa langsung dipilih hubungan yang linier? Karena hubungan data itu bisa linier, ya. Kemudian bisa pangkat 2, bisa pangkat 3 kan gitu ya. Ya, Pak. Ini kenapa linier dipilihnya? Ada latar belakangnya? Karena di sini kan saya memahami bahwasanya jika misalkan ada penelitian sebelumnya kan sudah ada pengaruh ice breaking terhadap motivasi belajar, dan di situ berbicara tentang dengan pemberian aktivitas ice breaking itu motivasi belajar siswa bisa meningkat. Nah, di situ mungkin saya berpikir sudah ada hubungan antara kedua variabel tersebut, sehingga di sini saya ingin melihat apakah hubungan kedua variabel tersebut itu berbanding lurus atau tidak, seperti itu, Pak. Makanya dicantumkan linear. Hubungan bisa berbanding lurus, kalau tidak berbanding lurus bisa nggak? Bisa sih, Pak. Hubungannya lebih tinggi karena pangkat 2 misalnya. Kan mungkin gitu ya? Iya, Pak. Oke, nggak apa-apa. Kemudian satu lagi yang saya soroti, ini linear. Linear tuh gini. Kelihatan lembaran kosong? Terlihat, Pak. Oke. Ini X, ini Y, gitu. Kan hubungannya nanti bisa linear, atau bisa juga pangkat 2, misalnya gitu. Atau bisa macam-macam, gitu ya. Iya, Pak. Oke. Maksud saya, ini juga linear, gitu. Ini juga linear. Ya? Iya, Pak. Gitu. Ini yang ke satu linear, yang kedua juga linear. Ya, itu juga linear. Tuh. Ya. Pokoknya yang lurus itu linear. Nah, perkiraan Anda linearnya mirip yang mana? Perkiraan awal maksud saya. Ke-1, ini ke-1, ini ke-2, ini ke-3, ini ke-4. Kira-kira yang mana nih miripnya? Atau ke-1, Pak. Ke-1? Iya. Ke-1. Jadi kalau ke-1 berarti yang ini? Yang ini gitu? Iya, betul, Pak. Turun gitu? Tidak naik? Maksud saya semakin besar X-nya, maka semakin tinggi Y-nya, seperti itu, Pak. Kalau X-nya semakin besar, maka Y-nya semakin tinggi. Berarti gambarnya yang mana?
Yang 3 bukan, Pak? Yang 1 apa ya? Ada yang 5 nih. Ya, makanya itu yang saya apa tuh minta Anda nanti perhatikan, karena ini juga linear, ini juga linear. Iya, Pak. Ya, yang 1 linear, yang 2 linear. Tapi itu sangat jauh artinya. Jadi kalau linear saja tidak lengkap. Baik, Pak. Ya, Ya. nanti maksud saya gini, perkiraan saya yang linear Anda ini, karena tadi menurut Anda, atau bisa di sini, atau bisa di bertambah, Y-nya bertambah. Kan gambarnya gitu ya? Iya, betul, Pak. Pokoknya gradiennya positif. Ya? Iya. Ya. Karena kebalikannya nanti, kalau X-nya bertambah, Y-nya menurun, jadi gitu tuh. Kan gitu. Ya, Kan nggak mungkin. Atau mungkin saja, cuman kecil kemungkinan. Yang Anda maksud yang warna hijau kan? betul, Pak. Nah, gitu. Berarti itu linearnya positif apa negatif? Positif. Nah, positif. Itu yang maksud saya. Anda tambahkan linear tuh bisa linearnya minus, bisa linearnya plus. Ya. Iya, Pak. Jadi yang Anda maksud tuh hubungannya positif. Dan kalau bisa ada uji signifikannya gitu. Dan kalau mungkin itu mah hanya saran. Karena kan waktunya juga bisa mepet gitu ya. Tetapi yang jelas hubungannya ini kan positif nih yang ya. Kalau yang merah itu negatif. Jadi X-nya bertambah malah berkurang gitu. Kalau yang negatif kan gitu ya. Ya. Oke, sehingga maksud saya di hubungannya positif dan signifikan, kalau bisa linear, positif dan signifikan di sini. Bahasanya terserah. Cuman ketika Anda tanya kan Anda tadi ngejawab yang pertama kan saya lihatnya jawaban Anda pertama linear tapi menukik ke bawah. Sementara pendapat Anda ada yang kebalikan. Jadi Anda belum belum fokus di sana. Sehingga itu mohon di apa tuh kalau bahasa Sunda mah ditetegen ya. Diperkuat lah di situ ya. Mohon diperkuat. Tegas, Pak. Oke. Ya difokuskan. Itu teh hubungannya positif dan signifikan, logikanya gitu. Ya, coba Anda cek lagi. Ya, hubungannya linear, positif dan signifikan, naik ke atas dan positif tuh kalau X-nya bertambah, Y-nya bertambah kan gitu ya. Kalau negatif X-nya bertambah malah Y-nya berkurang jadi minus gitu. Ya, turun. Gradiennya turun. Oke, mohon itu dicermati ya. Baik, Itu Pak. hanya saran saja, karena kalau saya ngelihat hubungannya linear baru membaca saya hubungannya linear tetapi positif negatifnya tidak diperhatikan. Ya. Oke. Baik, Pak. Tapi saya hargai ini hasil pemikiran Anda. Ya. Kalau Anda sudah menghasilkan satu pemikiran berarti Anda berpikir. Adapun salah atau tidak mana manusia mah semua juga tempat salah ya. Iya, Pak. Oke. Good. Lanjut gitu. Oke, sehingga itu nanti kalau itu misalnya diluruskan, maka di data juga diluruskan, di kesimpulan juga nanti diluruskan. Baik, ya. Ya, nanti tinggal ditambah kalimat aja misalnya positif misalnya gitu ya, hubungannya positif. Kalau misalnya mungkin signifikan, tetapi signifikan nanti resikonya harus diuji signifikansinya gitu ya. Tapi kalau hanya positif saja, yang penting garisnya naik, nah itu positif gitu. Kalau negatif garisnya turun, itu berarti negatif kan gitu aja ya. Oke, dan kan dari tabel kan nanti dari gambar nanti kelihatan. Ya. Oke, bagus. Flowchart tadi sudah sampai Haji Umum ya. Saya soroti bab 4 nih. Bab 4 mohon Anda lihat. Bab 4 tuh kan sesuai panduan ini ya, hasil temuan dan pembahasan. Di buku panduan kamu ada buku panduan? Ada, Pak. Oke, yang saya soroti ini, bab 4 itu hasil temuan dan pembahasan. Ini ada 2 bagian besar. Yang pertama hasil temuan. Sehingga saya lebih fokusnya 4.1 itu hasil temuan penelitian. 4.2 itu pembahasan. Ya. Iya, Pak. Oke, kecuali kalau Anda di panduan itu si hasil temuan sama pembahasan itu bisa dipisah atau bisa langsung ditampilkan temuan langsung dibahas, tampilkan temuan langsung dibahas. Boleh begitu di panduan UPI itu. Iya, Pak. Tetapi
yang jelas pada bab 4 itu ada 2 bagian besar. Yang pertama temuan, hasil penelitian, yang kedua pembahasan. Sehingga bahasa gampangnya kalau dipisah 4